Tus thib ib yog Maiv Lej. ผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบ 10 คน คนแรกได้แก่ หมายเลข Maiv Lej ib. Maiv Lej ib, muaj tes ntxov ntxov. Thov caw koj ob tug los peb hauv ntej. หมายเลข 1 ค่ะ. Tub ntxhais Nkauj Ntsuab koj los nyob kiag puag pem hauv ntej no na. Nyob ze pem no yom, kom lawv pom koj tseeb tseeb. Zoo nkauj npaum no diam los mas เข้ารอบ lawm los. Nws tseem tsis tau ชนะเลิศ os, เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย xwb. Tus uas yuav เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย คนที่ ob yog หมายเลข ผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบ 10 คน คนที่สองได้แก่ หมายเลข หมายเลข 20 Puab Teb, หมายเลข 20. Kuv zoo ib yam li nej siab xav thiab na. ผู้เข้ารอบ 10 คน คนต่อไปได้แก่ หมายเลข หมายเลข 15 หมายเลข 9 Muaj tes ntxov ntxov. Tus txuas ntxiv kiag xwb na yom. Tus uas yuav เข้ารอบ 10 leej สุดท้าย tus thib plaub yog ผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบ 10 คน คนต่อไปได้แก่ หมายเลข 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 13 หมายเลข 13 หมายเลข 13. Tus uas yuav เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย tus thib tsib yog หมายเลข ผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบ 10 คน คนต่อไปได้แก่ หมายเลข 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 2 ปรบมือ Tus txuas ntxiv uas yuav เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย tus thib rau yog หมายเลข ผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบ 10 คน คนต่อไปได้แก่ หมายเลข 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 18 หมายเลข หมายเลข 18 Muaj tes. Kuv zoo ib yam li nej siab xav thiab. Tus uas yuav เข้ารอบ 10 leej สุดท้าย tus thib xya yog หมายเลข ผู้เข้าประกวดรอบ 10 คน คนที่เจ็ดได้แก่ หมายเลข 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 5 หมายเลข 5 ปรบมือ Tsuas tsuas na, ตื่นเต้น zuj zus lawm na. Tshuav peb leeg lawm xwb na. Tus uas yuav tau nkag 10 leej สุดท้าย tus thib yim yog หมายเลข ผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบ 10 คน คนต่อไปได้แก่ หมายเลข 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 21 21. Tus uas yuavได้เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย tus thib cuaj yog หมายเลข ผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบ 10 คน คนต่อไปได้แก่ หมายเลข หมายเลข 10 หมายเลข 3 ปรบมือ Kuv zoo ib yam li nej siab xav thiab. Tus kawg lawm na, tshuav tus kawg. Tus thib 10 uas yuav เข้ารอบ 10 leej สุดท้าย yog หมายเลข ผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบ 10 คน คนสุดท้ายได้แก่ หมายเลข Kuv tes tshee tas li os tsam no na. หมายเลข หมายเลข 17 หมายเลข 17. Thov txog muaj tes ntxov ntxov rau 10 leej no thiab. Cov yog 10 leej uas tau เข้ารอบ yog peb cov nej, peb cov ntxhais nkauj ntsuab thiab lawv nej caw nej mus so tau na. Nej saib lawv ntsej muag zoo zoo lwm no peb yuav cia lawv nqes rov qab mus so. Ib me ntsis lawv nqes los, lawv rov qab los teb peb cov lus noog dua na. 10 leeg no yuav yog 10 leeg uas yuav tau pais tshee รางวัลชนะเลิศ, tab sis mas lawv yuav los teb lo lus noog ib lwm ntxiv. Tom qab ntawd peb yuav qhab peb leeg สุดท้าย thiab.